Ecche ami Hijingpara, Horischandra gorot tangot jer. Ba, gacchuyun dor dor gore para agon. Oi, atte uri ejo, atte uri ejo. Ei eso. Ba, hodok hosto gurinei bhikkhu songho. Ei poribaror sugor mongolotte homma hosto guri bhikkhu songho pangot jan. Hoito onek jone ei bisoyani hobor no pan. Te jara jara bhikkhu songhor ei dukkani buji paron, tara bhikkhu songhor proti aro sroddha utponno guri paron. Te jiguni olode ei je bhikkhu songho homma hosto guri pangot jinei sutro hoi don, mongol kamona guri don. Te ei bisoyani jarar obogoto noi, se manuchchune bhikkhu songhore bibidho bhabe obomanona goron, tuccho tacchillo hoda batta hon. Ei homma hosto guri muro udana. Wah. Muro udi muro lami jana iju pangot. Asole idu mangolik punyo ham gotto gele dayok dayikaniyo prosur hosto goron. Ar bhikkhu songho do, bhikkhu songhor hostoan do thayo. Dayok dayika aro bej olode hosto gurinei tarayo punyo sonchoy goron. Ba, dol leda olo. Ei tara leda oyon. Ado. Adi jo. Jo, jo, ado, ado. Ado. Te ecche amar ei punyo onusthanot bhikkhu songhor moddhe somar oyon Dharmapal Mahathero Bhante amar punyo onusthanot somar oyegi. Se loge aro age Kriparatna Mahathero Bhante. Te iyo punyo onusthanot hub hosto guri ama loge somar bottegi. Aro age Jino Santo Bhante, aro age Suddho Malongkar Bhante, ar mui milinei pajjon punyo onusthanot mongol kamona guribatte ecche ami somar oyei. Te ecche iben olode upasokko goran. Tarayo hub hosto bitto guri jibika nirbah gotton. Te paribarik totha bekkunor suk santi mongolor uddis guri tarayo ecche bhikkhu songhore phang guri aninei porittan sutro soho nanabido dan punyor ayojon gocchon. Te tararo bekkunor punyo onusthanan je udije tara gotton, tararo se punyo onusthan sofol ok, sartok ok, ei mongol kamona bhikkhu songho torobottun ami gurir. O guru, oi, ei tumi hi? Tumi eccho de? Tumi eccho de? Hi sode? Mobile sode, mobile sode. Mobile sode? Indi an sang, to mobile-ot hi so? Gurbe mobile sa. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ei homma hosto guri pangot ja pore sajegot. Ejette sibe olode sroddheyo Dharmapal Bhante. Aro age Sudom Alongar Bhante, Jino Santo Bhante. Ei bohut hosto guri pangoj jeyon bhante dagi. Mui jekke ekka guri elung. Jom, jom, ei. Jom, maji. Bhante dagi. Oi, doccho, doccho, doccho. Oma. Purili obosta age ji. Ei, iye ba, homma hosto guri pangoj jabore. Manuchchune to no bujon. To no buje. So. So. Upasok upasika lok, ecche ami olode Sajegor porjotono tolendi, Hijingparat Joya babo gorot pangor ecche. Te bhante dagi hub mane hosto guri muro udi tara sugotte mongolotte pangot ecchon. Te ei panganot bego dangor bhante jeppere agegi, ei Dharmapal bhante. Aro age Kriparatno bhante, Sudhammalongkar bhante, Jinosanto bhante, tara ecche ei mohoti punyo onusthanor somar oyon. Bek poran bolagun sugi odok. Sadhu, sadhu, sadhu.